Тутуу салаатыгар ааспыт сыл туох уустуктары үөскэттэни итиэннэ бу пандемия хамсык кэмигэр харбах дьиэттэн көһөрүү тосхол бытаарыы үлэтэ тоҕо таҕыстаный? Уонна биллэн турар оттон бу программа үлэтигэр атахтааһыннар бааллар, онуоха улуустарга ханы социальный объектар тутуллуохтара, тутууга быйылгы соруктар хайдахтарый? Ол туһунан бүгүҥҥэ биэрэбитигэр кэпсэтиэхпит. Хаһан баҕарар тутуу диэн кэпсэтии буолла даҕаны, бу барыбытын хаарыйар буолуохтаах. Онуоха социальный объектэр, биһиги харбах дьиэттэн көһөрүү программабыт бу барыбытын кэриэтэ таарыйар. Онуоха 914 279 сүрбэкки 62 диэн сүрбэкки биһиги WhatsApp-ыт нөмэрэ, итиэннэ студияҕа нөмербит түрдүн 2 тутаҕыс 97 эһиги эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит ыйытыыларгытын, этиилэргитин биһиги биэриибитигэр кэлбит ыалдьыттарга бириэххитин сөп. Үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэрбит. Уонна билигин оттон биһиги аан бастатан тураммыт олорор дьиэҕитигэр баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбиллэрин эһиги төһө тутуһаҕытый? Биһиги аныгы кэмҥэ уот турбутун биллэрэр тэриллэр баар буоллулар. Онуоха тэрили атыылаһан дьиэҕитигэр туруоруккутун сөп. Хантан ылан уонна хайдах туруораргытын биһиги корреспондеммыт Максим Гоголев тиийэн билистэ. Онон ордук чалаан кэтэх дьиэлээх дьон эһиги болҕойон көрөргүтүгэр уонна бу баһаартан сэрэхтээх буолууга саҥа сүүрээни болҕойоргутугар ыҥырабын. Баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, Олег дорообо. Дьэ бу биһиги эһиги иннигитигэр бу маннык уоту хэрэтэр, баһаары хэрэтэр тэрил туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабыт. Нууччалыы эттэххэ извещатель, пожарный извещатель диэн буолар хөп. Бу аха баһаар буолбутун туһунан биллэрэр тэрил. Бу туһунан кылгастык эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабыт. Дьэ аҕалыахайын. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэрим. Биһи бу тэрилбит үчүгэй диэн тугунан да эттэххэ, ынырык боростуой киһи ханнык баар киһи улахан туга билиитэ суох киһи бэйэтигэр ылан туруорун кэбиһэн сөп диэн. Мантайбытын ыллыбыт тааны икки самарыйаһынан потолокка кэтэрдэ истибит, уонна икки өттүн аны кэрийдибит тааны бэлэм буолан турар диэн. Оннотон кинилэр бу араастаах буолалар. Хөп тас көрүҥүнэн көрдөххө, оттон тэбис тэҥнэр туох уратылаахтарый? Туох уратылааҕа диэтэххинэ, бу мантайбыт биирэ симкалаах, бу биирэ симката суох диэн. Ону кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта холбоһоллор. Ону атын-атын хосторго туран эрэ биирэ тыаһатааны бартыгар тыаһатан барар. Биирбит дьэ туохха телефоҥҥа алта абонеҥҥа дылы тиийэ ыытар сигнал. Ол аата бэйэтин олорор да дьонорго нэһилиэк баһылааччытыгар туохха пожарнай дружина дуу холоро ЕДДС пультугар дуу бартыгар онно тиийэн сөп. Ол аата иһигэр симкалаах извещательбыт кини буоллаҕына атын баһаарнайдарга биллэрэр эрэ гына специально симка угуллубут диэн буолар диэ. Хөп. Онтон буоллаада халгыы маннык диэн ыйытыы бар. Дьиэҕэ хас маннык тэрили туруорукка сөбүй? Ото хас биирдии хоско биирдии туруорукка сөп. Дьигинэн мантыйын алуһун квадракка биир тугун тиийэр. Биир бэйэтэ. Биир бэйэтэ. Онон хас атын-атын хосторго даҕаны симкалаах туу туруорукка сөп. Оччоҕуна бэйэтэ тус-туспа даҕаны тугу сигнал ыытан сөп туохха. Телефоҥҥа даҕаны, пультка даҕаны. Оннуттан ыһыанатыыр көһүөххэйиҥ бу симкалаах уонна симката суох төһө ыһыналаах буоларый? Симкалааҥ түөрт тыһыынча икки мөһөөк, симката суоҕуҥ тыһыынча биир мөһөөк. Ханна баар атыланар? Ханна баар атыланар. Тугунан бу баһаарнай туох тэрили атылыыр маҕаһыыннарга онно атыланар. Ону чэпчэки соҕуһун ата хас хостоох хотугар онно ылаҕыт уонна биир ата симкалаа ылан баран ылан холбоон кэбиһиэххэ сөп. Оччоҕуна барыта биир иһэхэ сыанатынан чэпчэки курдук буолан тахсыа. Палата хибээстээх иргэ. Хайа баар абонент, абонент, абонентскай фирма баар үлэлиир сиригэр симкалаа туруорукка сөп. Ото өскөтүн хибээһэ суох дойдуга баар буоллахпына хайдах гынабыт? Ото сибээһэ суох дойдуга бэйэтэ бу бэйэтинэн эрэ тыыһыр. Онон дьоннор эһэритэр. Уонна бу тэрил хаҥа кэлбит буолуохтаах саҥа дии. Хаһааҥҥыттан бу туттан киирэн барбыккытай? Ото би бу матыҥ бу туохтаабыта уонча сыл буолла дигинэн. Биһиэхэ Россия үрдүнэн көрдөххүнэ, хаамай ото Россия үрдүнэн бу хаха хагалаан эрэллэр дииллэр. Бу бэйэтэ бу оҥорор тэрилтэ оннук этэр. Бу дьэ хахалар маладьыастаргыт дииллэр. Иһиэхэ эрэ оло ынырыктык туохтаан эрээттэн, бэйэтэр киллэрэн эрээттэн. 2019 сыллаахха бу оннук биһи бэйэбит 193 туу туруорбуппут, онно 2020 сыллаахха 198 дьиэлэргэ, икки этажтаах дьиэлэргэ туруорбуппут. Ол үрдүнэн туох правительство программата бар. 19 сыллаахха 2300 маннык прибор түөрт районнарга турбута. Ол социальнай программа диэн элбэх оҕолоох, ыарыһах дьоннорго, оҕотох дьоннорго, ол кыдьаас дьоннорго оннук туруоруллубута. Ханнык районнарга туруорбаккыт? Биһи туруорбатахпыт ото түөрт райоҥҥа диэн истиитим, онтуйун туох Таатта, бу Томпо, ону районнарга. Гаврил, уонна да бу төһө чувствительный? Холобура киһи бу кыра хоскоча, уон да 10 квадраттаах дьиэҕэ хоско арай олоробун, бу ыйанан турар, арай табахтаатым, кини үлэлиир дуу хайыт? Ото туох буруо тахсара диэн ото туох бээтин туохтаах төһө ону бу баһар буолан эрэр диэн буруо таҕыста даан ото эмиэ мээлэ кыра буруоттан эмиэ тыаһы бу дьэ иһин туох оҕан хойуоҕус буруо киирдээнэ дьон тыаһыа мээлэ туохтаабатын курдук диэн. Ол аата буоллаҕына атын хостон эмиэ кини сытылыан сөп дуу, хайдах дуу? Маны көрдөххүнэ биһиэхэ бу 391 дьиэ туруоруллубутугар 33 осе тыынча 200 быыс оҥоһуллубута бии туохтарбыт тыаһаабыта тоҕо оннук элбэх диэтэххэ сорох туохтарбыт подъездтарбыт тыбыс тымныылар. Онон бэйэтэ эмиэ туран тоҥо аалан эмиэ туох ыытыан сөп, сыыһа ыытыан сөп. Ол да буоллар 33 дьиҥнээх улахан баһаарга МЧСтэр кытта баһаар туохтарын тиийбиппит, умулларбыппыт. Ол МЧСтары кытта. Уонна өссө сүүстэн тахса туохха кыра туохтарга эмиэ бара сылдьыбыппыт. Онон иһин бэйэтэ туһалаах, элбэх тугу туһана албыта. Хас мүнүүтэ тыаһырый бу? Бу туох буруо киирбитин кэнниттэн 3 мүнүүтэ курдук бэйэтэ тыаһыыр өр. Уонна дьэ кыралаан ата 3 мүнүүтэ кэнниттэн тугун ыытар булла дьэ. Бэйэтэ ото туу мана кнопкалаах, тугун баттаатыҥ да бэйэтэ арахсар. Ол үрдүнэн ата этерим курдук телефонуҥа эмиэ тиийэр. СМС туу уонна звонок курдук туохтан. Тыаһа төһө улаханый? Киһи холобур утуйа сылдьан сытааран истиэ да? Ото бу билин аайы тыаһатан көрдөрдүбүт. Онон утуйа сытар киһи истиэхтээх. Онон оҥоһулунна дии. 15 децибел диэн туоҕунан. 15 децибел диэн. Уонна да биһи билин эһиэхэ эһиннигитэр эмиэ кыратык республикабыт үрдүнэн статистиканы эмиэ кэпсиэхпитин баҕарабыт. 19 сылга уонна хүрбэ сылга төһө элбэх баһаар буолуо? Здраволоруҥ. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүгэр 296 баһаар буолла. Былырыҥҥынар кытары холоодоххуна хүрбэккэ бырыһыанын үрдээтэ. Ону кытары 10 киһи өлүүтэ бар. Ол иһигэр 2 кыра оҕо. Уонна 13 киһи баһаарга эчэйбитэ. Уопсай материальный ущербыт 23 миллионтан тахха солкуой буолбута. Уонна 18 киһини баһаартан быыһаабыттара баһаарныйдар. Ордук туохтан баһаар буоларый? Онтон ордук буолаана частный секторга буолар. Дьиэ дьоннор олорор сирдэригэр уонна таһынааҥы строениеларга. Уонна ол онтон ураты туох многоквартирный дьиэлэргэ элбэх баһаар буолар. Уонна основной причина вот буоллаҕына нарушение эксплуатации электрооборудования уонна нарушение эксплуатации печей буолар. Уонна неосторожное обращение с огнем. Ол тутан эпикалый человеческий фактор буолар. Дик сыыһа тутуу буоллахтарына баһаар буолар. Аха, оннук человеческий. Бу тэрил кэлиэҕиттэн төһө абыратай? Онтон бу извещатель туруорукпутуттан былырыын буоллаҕына Томпоҕо улахан баһаар буолбута, многоквартирный дьиэ умайбыта. Онно извещатель тыаһаан хас түөрт оҕолоох ыал быыһаммыта, таххыбыттара извещатель тыаһаабытыгар. Онон хайыр, көмөлүүр, көмөлүүр аха. Онно бу хас дааны производитель манны оҥоро булла дии. Хас да тэрилтэ биир оҥоро булуохтаах. Уопсайынан эттэххэ маннык пожарные извещатели бу холобура ханнык тэрилтэ оҥорор малай? Бу Новосибирскай куораттан оҥоһуллар. Бэйэбит бу Россия омук киэнэ буотах. Онон бии олох киэҥ туттабыт онон бэйэбит дьоннорбут оҥороллор диэн. Оннуттан быйыл программа быһыытынан хас маннык тэрил ыйыл ну ыйыахтаах этэй? Өссө ото тыынча тыынча курдук киириэхтээх районнарга. Уонна программалар араас программалар бааллар элбэх оҕолоох эбэтэр кыаммат хатан хаампат дьоннорго эмиэ бу босхо оҥоһуллар диэн баатты дьэ. Ото бу туха этерин курдук 391 оҥоһуллуута диэбиппит куоракка икки этажтаах дьиэлэргэ онтуйбут олох буор босхо тоҕо диэххинэ субсидиянан бериллин онон олорор дьоннорго кинилэр тугу да төлөөбөтөхтөрө. Өскөтүн эһиги симкалааҕа туророр буллахытына хөп дьиэҕитигэр туруордугут ол кэннэ тугу гыныахтаахпытый ханна тиийиэхтээхпитий биһиги ханнык эрэ хэбээскэ баһаарынайдарга эрийиэхтээхпит дуу управляющая компания дуу хайдах Бу манна туруоран баран управляющая компания тахсаҕыт бу манна туруордубут диэн аны туруоран баран декиннэр туохха тахсаллар бу ханнык тугу пультка холбуубут хайыыбыт дьэ кинилэр онно улахан хас даҕаны квартиралаах дьиэ буоллаҕына ол бары бииргэ олорор дьоннорун онтуларын дьэ бэйэлэрэ быһааран протокол оҥороннор ону таһаарыахтаахтар онно бу мантайыҥ бэйэтэ эмиэ туохтаах обслуживаниелаах диэн тугун симкатын иин төлүөххүн наада Симка тарифа туспа буолар. Да, симка тарифа туспа буолар, онтон кэлэн туоҕун бэйэтин бириэкилири эмиэ туспа буолар, ото туоҕун. Ото оннук. Дигин аннахан улахана хуох биирне көрдөххүнэ дьон туох тыына диэн быдан биһиэхэ туох Бу былаана абонентскай платалаах олаата дии, холобура абонентскай плата ханта хайда билин. Ото туохтан 105 хоккой курдук доктор. Ортотунан ото оннук буолуохтаах. Биир квадрата хас болар ылата? Билигин биир тугунан хайаатахпына билиҥҥи тарифынан икки хоккой 15 хаччы диэн буолар. Биир квадратный метртан. Өйдөннө. Хөп уоннаттан бу күндү көрөөччүлэр бу малы өйдөөн хаалыҥ, өскөтүн эһиги дьиэҕит дьиэҕитигэр баһаар буолбатын туһугар баһаар туох эрэ кыратык умайда даҕаны эбиһээт манныгы ылыахтын наада хөп уоннаттан дьиэҕит тутан умайыы суоҕа этэ буоллаа дии уонна улахан ичиги суох буолла этэ буоллаа дии потеря диэбит курдук. Уонна этиэхпитин баара бу уокка холбонор дуу эбиһээт батарея эрэ буолар дуо? Мантайбыт тугунан үчүгэй диэн бэйэтэ олох автономная, бэйэтэ батареялаах. Уокка да туохха да холбонор наата суох. Ыллыбыт даҕаны самарьяһынан туруордубут даҕаны кэтэрдээ бүттэ. Мантайбыт бэлэм. Хайдах батареялар буолалларый? Батареялар это туох хоустар. Простой хоустар. Ваннык. Это маҕаһыыннарга да булуохха буолла. Аха. Төһө оннук тутулларый бу биирдэ ылан? Бэйэтин паспорынан көрдөххүнэ, үчүгэй туохтаах кылаас сиргэ буоллаҕына, биир батареятына 5 сылга дылы тиийэн сөп. Дуо. 5 сыл быһа чоно батарея олорор папа. Оннук буолуон сөп. Ото осанан бэйэтэ туоҕунан сөп түбэһэр буоллаҕына, тымныы им буолбатаҕына, оннук 25 градус кылааска турдаҕына, мантан 5 сылга дылы тиийэр биир туох. Бу бэйэтэ осанан туох 10 сылга диэн хуруллар. Туоҕунан в среднем. А так туоҕунан бэйэтэ бу производитель этэринэн олох олох адьаммат диэн. Растыр эһэдьэххэ наада быыл киирбэтин курдук. Ото быыл киирдэҕинэ онтуйун быылын үрэн таһаараллар тухтаан. Оны ото наһаа китийбэтин диэн тухтаан оннук эрэ. Оннук бартын үчүгүйдүк көрө сырыттаххына бэйэбит олох бэйэт ото туох асныха буолла бу оннук бэйэбит туйун буолла дааны хэрэтий диэн. Гаврил уонна бүтэһэр этиэхпин баарабыт. Эсэ биирдэ чуолаан, тоһоҕолоон этиэхэйин. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит дьиэҕитин харыстыыр туһугар маннык тэрили эбэһээт ылар буолуохха наада диэн этиэхпитин баҕарабыт. Хөп олохпутун биһи буллаана биһи олохпут биһи илиибитигэр буллаа дии. Ол оннук курдук эсэ Гаврил эбии туох диэхитин баарат. Ато туох диэн бу маны бу маннык тугу биир туохха единый пулька тахсара буоллар диэн тоҕо диэтэххинэ бу биһи икки тыһыынчаттан тахса тугу үс тыһыынча дьон туох туруоруллубут буоллаҕына мантайбыт дьоннорго эрэ тахсар холобура глава дуу пожарная дружина дуу ону тус-туспа онтударын холобура бултуу барыахтара ханна бит атын тугу баһаарга сылдьыахтара онон биир пультка бар единый центрга баара буоллар 0,1 дуу бу баһаарныга раза тахсар буоллар олох ордук буолуо этэ диэн тохтуубут. Гаврил улахан махтал, Ольга улахан махтал. Бу тэрил эбиһээт оскөтүн дьиэлээх буоллахытына эһиги ыйыаххытын эбиһээт манна дьаатыйар баар буолуохтаах диэн этиэхпитин баарабыт. Олег? Сөп, Максим махтанабын. Ити курдук оттон биһиги хас биирдии киһи кэтэх дьиэлээх, мас дьиэлээх буоллаҕына бу маннык баһаартан сэрэтэр тэрили туттара ордук табыгастаах буолуота, онуохаттан хорумньу тахсыыта аҕыйах буолуон сөп. Онуохаттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр сүрүн тиэмэбитигэр киириэхпит, тутуу диэн быйылгы сылга тутуу бэлитикэтэ хайдах барарын, социальнай объектэр, харбах дьиэттэн көһөрүү курдук программалар хайдах быһалаахтык үлэлииллэрий. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсөхпүт. Ааспыт сылга корона хамсыга тутууга үлэни тохтоппотоҕо, ол эрээри бытаарыы тахсыбыта. Онтон итини быйыл биһиги ситэриэхпит дуо? Уонна быйыл ханнык тутуулар саҕаланыахтарай, үлэҕэ хайдах киириэхтэрэй? Бу курдук ыйытыыларга хоруйбутугар киириэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Онон 8914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нөмеригэр суруйгутугар ыҥырарбыт. Анан билигин биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт баһалыста. Студия кириэххэ. Евгений Гурович, Игорь Петрович. Баһалыстыларынан көрүһүн. Евгений Егорович Афанасьев, Саха Республикатын тутуу министрин солбуйааччы уонна Игорь Петрович Алексеев, олорор дьиэни тутуу дирекциятын сүрүн эксперэ үтүөкэһэн сүбүллэ. Дети эттибит те холобура хамсык кэмигэр хин биир ханнык баҕарар эргиэҕэ кыратык хаалыы бытаарыы бар, онуоха бу тутуу эйгэтигэр туох улахан бытаарыыта таҕыстаны биһиниктен тиэхпитин сөптө. Былырын улахан оҕустарыылар бааллар биһиэхэ улаана бу үлэһит дьоннор тиийбэттэр этэ. Ити буллаҕына граница хабыллыбыта бэйэҕит билэҕит уон ахсыс чыһылаҕа кулун тутарга ол хабыллыбаттан биһиэхэ элбэх тутууга киһи тиийбэтэҕэ. Онуттан бу социальный объект тутуутугар буолбакка ити суол тутуутугар эмиэ күүскэ улахан хоромньуну таһаарбыта куну ол да буоллар хыл бүтэһиэр оттон манна баар трудовой ресурсаларбытын дьарыга суох сылдьар дьоннорбутун устудьуоннары уоннаттан эбии маннык нэһилиэнньэҕэ олорор дьоннору холбооммут оттон хыл бүтэһиэр былааннаммыт сыаллары ситиспиппит. Оччоҕуна ханнык ордук чуолаан тутууга кини бытары тахсыбытай? Олорор дьиэ дуу, социальнай объектарга дуу? Оттон биһи буллаҕына хас даҕаны федеральнай проектарынан, национальнай проектарынан уонна республиканскай бюджеттарынан тутуу ыыппыппыт. Онуттан Быһалаан этэр буоллахына, дьиэ тутуутугар былырыын бытаарыы таххарын таххыбыта гынан баран, биһи бэйэбит вот жилья показательбытын толорбуппут. Былааммыт 516 тыһыынча буоллаҕына, биһи 522 тыһыынчаны былырыын сыл түмүгүнэн киллэрэн олоробут. Онтон социальнай объектарга этэр буоллахына, хойутааһыннар бааллар этэ. Ол гынан сыл бүтэһигэр бу тардынаммыт, үлэбитин күүһүрдэммит барытын кэмигэр киллэрбиппит. Оччоҕуна Оттон ити федеральнай проектын былаан туолан турар, онтон республиканскай объектарга бу кыра бытаарыылар бааллар этэ. Онон то быйыл хидиэхтээхтэр. Оччо быйылгы сылга ол барыта туолар. Туолар аха. Дьон иче холору биһи билэрбитинэ харбах дьиэттэн көһөрүү программаҕа федеральный бюджеттен бэриллибит үп 65 бырыһыана туолбут диэн дии. Онуоха итиннэ бу прокуратура ыйан турардаах итинник барамматах үп төттөрү барда дуу эбэтэр салгыы үнүллүү хаалар дуу? Ну, ити 65 бырыһыан диэн кыратык сыыһайдаһын. Ити буоллаҕына Хүрбэ сыллаахха биһиэхэ холобур хаарбах дьиэттэн көһөрөөһүҥҥэ биир сылга 19 миллиард көрүллэн турар этэ. Ол 19 миллиардтан барыта ол хаччы хүрбэ сылга туттуллуохтаах диэн буолар этэ. 195 федеральный сокуон бар, о фонде содействия реформированию ЖКХ диэн, ол 16 статьятыгар сурулла сылдьар. Региональный хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа хаччыта икки сыл туттуллар диэн. Холобур, тутуу Аха, хүрбэ биир. Ол хүрбэ сыллаах бюджеппытыгар биһиэхэ 19 сыл хаччыта баар этэ, хүрбэһис сыл хаччыта баар этэ уонна хүрбэ биирис сыл хаччыта баар этэ. Онтон полностью сыл бүтүүтэ 19 эрэ хаччыта туттуллуохтаах этэ сокуон быһыытынан. Уонна аҕалар барыта переходящий хаччылар. Хүрбэ уонна хүрбэ биир. Хүрбэ биир уонна хүрбэ икки сылга көһөллөр барыта. Ол иһин ол хаччылар умайбаттар, хаччы умайбат. Быйыл һэн биир дальше туттабыт. Төттөрү барбат диye. Оччо 19 сыллаах хаччы барыта бүттэ. 19 19 этап диэн ити 19 сүүрбэ сылларга үлэлэммит этаптар. Ол хаччыта барыта туттуллан 100% уже этап хабылынна. Билигин буоллаҕына сүүрбэһис сыл уонна сүүрбэ биирис сыл этаптары үлэҕэ биһиэхэ сылдьаллар. Ол сүүрбэһис сыл этаба буоллаҕына сүүрбэ уонна сүүрбэ биир сылга быһыл бүтүүтэ барытын бүтүрүөхтээхпит, хаччытын барытын туттуохтаахпыт. Онтон сүүрбэ биирис сыл этабын биһи ити с опережением темпов диэн сүүрбэ сыллаахха хаҕалаабыппыт уже. Ол онтукабыт сүүрбэ икки сыл бүтүөр дылы туттуллар. Оттон ити харбан дьиэттэн көһөрүүгэ бу сылга республика үрдүнэн бачча дьиэни көтүрүөхтээхпит, бачча дьиэни көһөрүөхтээхпит диэн иһин биир цифра бар буллаҕа дии. Ол төһө туолан турар Ол былааны 2020 сыллаах былааммыт эмиэ федеральный проект обеспечение устойчивого сокращения непригодного для проживания жилищного фонда диэн. Ол проект былаанынан 6 тыһыынча киһи көһүөхтээҕэ хүрбэ сылга 109 тыһыынча квадратный метртэн. Ону буоллаҕына 2 тыһыынча 20 сыл түмүгүнэн биһи 6300 киһини көһөрдүбүт, 117 тыһыынча квадратный метр аварийный дьиэттэн. Алата кыратык былааммытын маннык перевыполняйдан бүтэрдибит. Төттөрү аһары баран дии. Ол хайдах итиннэ ситиһилиннэ ити аһары барыы оччоҕуна? Аһары барыы ити бытаарыы батахсыбыт буоллахпына. Тутууга бытаарыы тахсыбыта. Ити показатель бытыттан 72 тыһыынча квадрата хаҥа дьиэҕэ көспүтэ, 72 тыһыынчаттан таха. Онно 35 курдук тыһыынча возмещение ылбыта. Хаччынан ылбыттара дьоннор. Бэйэлэрэ баҕаран тураннар. Бар аңырда сутура буолбакка диэн. Аңырда сутура буолбата. Онтон Жатайга биир даҕаны харбах турукта дьиэ хуох булбут диэн этителлэр. Ити ситиһи хаһан инник буолла, оны тити былаанынан дуу эбэтэр өссө эрдэтилээтибит. Россиянан бастакынан эбит. Россиянан бастакынан, Жатай онтон былаан да быһыытынан программа бастакы этабынан бэйэтин программа киирбит дьиэлэрин барытын бүтэриэхтээх этэ. Ону былааммыт быһыытынан барытын бүтэрдэ. Билигин ити 11-ис энергоэффективный технологияларынан тутуллубут дьиэни хүрбэ сыл ноябрьгар киллэрэннэр онно дьоннорун көһөртөөтүлэр. Уонна онтон туох сертификат ылбыттара. Первый, первое муниципальное образование без аварийного жилья диэн. Наһаа үчүгэй дии. Олох оччо билинни биир даҕаны харбат дьиэ суох. Барыта көтүллэн бүттүлэр да оччоҕуна эбэтэр бүтэрэр сэр эрдэ. Вот программа киирбит дьиэлэр барыта көтүлүннүлэр. А, барыта бүттэ. Аха. Уонна хаҥа признанный диэн кинилэргэ суох пока. Атын программаларга балаһыанньа хайдай? Атын программалар диэн ити билигин национальный проект киин быһыытынан киирэ буолута. А, то биһиэхэ билигин бу социальный объекттары тутууга түөрт хайысханан буола турар. Бастакы национальный проект образования, ол иһинэн федеральный проект бар «Современная школа» диэн. Ол современная школа иһинэн биһи бу федеральнай хачылаах оскуолалары тутабыт. Иккис национальный проект былаана демография диэн, ол иһинэн үс федеральный проегынан. Бастыгытынан була спорт норма жизни диэн бу киһи чэбдик буолар объекттарын тутабыт, физкультура объекттарын. Иккис федеральный проектпыт старшее поколение диэн, ити буллаҕына социальное обеспечение объекттарын тутабыт. Онтон үһүс федеральный проектпыт итиннэ оҕо уһуйааннарын тутааһына. Ону таһынан биһиэхэ культура национальный проект иһинэн культурная среда диэн бар. Ол онон бу тыа сиригэр уонна улуус кииннэригэр культура дьиэлэрин тутабыт. Уонна здравоохранение диэн бар. Онно борьба с онкологией, уонна борьба с сердечно-сосудистым заболеванием диэн. Ити иһинэн эмиэ объекттары тутабыт. Ити улахан объекттэр бут. Аха, ити улахан объекттэр бут. Ону таһынан буллаана биһиэхэ эмиэ билигин атын хайысхалар бааллар. Уһук Илиҥҥи регионнар хайдыыларын программата баар. Ол иһинэн эмиэттэн элбэх социальнай объекттар тутуллаллар. Ону та хайысхалара эмиэ киэҥ оҕус. Дьону билигин улуустарга кырытык тохтоон аһыкка улуустарга де социальный объекттар ханныктар тутуллуохтарай? Билигин оттон бу быһаччы этэн көрдөххүнэ Оскуола игин оҕо уһуйаана ити демография бырайбыһытын булуо дии. Аха, тол демография буолбакка атын хайысханан ону тите хитеретим. Комплексное развитие сельских территорий диэн бу тыа хаһаайыстыбатын хүннүнэн эмиэ үрдээх элбэх хаччы кэлэн турар, хахаһыра ылан турар. Ол онон холобура быйыл хахаһырыгар үс оскуола уонна үс дьыссаат тутуллуохтаах. Ити атын программанан диэн. Аха. Тыа хаһаайыстыбатын хүннүнэн тыа иһигэр тутааһыннарынан. Ол эмиэ оскуола тутуутугар эмиэ социальнай объекттарга бараллар. Онтон былаана туохтар бааллар. Ити тыа иһирин ылан эрэр буоллаха Бүлүүгэ тутуллар оҕо уһуйаана бу Хаҥаласка чугастыы сытарга улахан ааҥҥа тоҕуһу миэстэлээх оҕо уһуйаана тутуллар уонна Оленекка биэһин миэстэлээх тутуллар. Оскуолаларын ылан этэр буоллахха оҕолор ити хайысхаҕа Чурапчыга тутуллар уонна Эдьигээҥҥэ тутуллуохтаах. Онтон былаана современная школа диэнинэн биһиэхэ бу Уус Алдаҥҥа Суоттун нэһилиэгэр тутуллуохтаах. Бу Таатта улууһугар Кыйыга тутуллуохтаах тоҕуһун миэстэлээх быйыл киириэхтээх уонна бу Хаҥаласка Өктөмҥө школа киириэхтээх. Бу испиһэгин көрөбүттүү холобура баһаста көрдөрөн эрэ миэхэ. Аха, бу сылдьаллар. Ити билин көрөөччүлэр эмиэ көрөҕүт, хас ханнык нэһилиэккэ, ханнык улууска, ханнык оскуолалар киирэллэрэ бу көстөр. Бу барыта бу китинчи үрдү биир сылга үлэҕэ киириэхтээх. Быйыл үлэҕэ киирэр объекттар ити бары. Аны тобо эбии этэр буоллахына холобура Ньурба улууһа бэйэтэ Алроса көмүс хир баайын хостуур тэрилтэттэн эмиэ дивиденнаах. Кини була быйыл оскуола аһааты бу Чаппандаа тутан киллэриэхтээх сүүс уонна биэһин миэстэлээх. Уонна быйыл өссө эбиитин Өлүнүөк улууһугар Харыйалаахха эмиэ биир объект тутуллан киириэхтээх. Ага, промышленный улуустарга улады. Оттон бу барыта тутуллан бүтэ үлэлии туралар да битер хаңа олох олгу ууруллар хаҥа кылааты түһэр свайты түһэр сир Бу уже эрдэ хаҕаламмыт объекттар. Аха, күн бүгүн уже бэйэлэрэ таһымнарын ылан тураннар быйыл киирэр туруктаах объекттар. Оччоҕуна хин биир оттон саҥа тутуллуктара диэн акылаат түһүө, свайы түһүө диир тохтор бааллар ду? Ол оннуктар эмиэ таһаҕалар бааллар. Онтука буоллаҕына холобура билигин бу туоҕунан госпрограммабытынан развитие образования иһинэн эмиэ бу республика үрдүнэн хаҥа тутуулар хаҕаланыахтаахтар. Онуттан уонна халхыы тутааһыннар бааллар. Холобура биһиэхэ билигин Эбээн Бытантайга тутулла турар оскуола, Чокурдаахха тутулла турар, Арҕахтаахха тутулла турар. Ити же объекттар эмиэ дальше халхыы үллүөхтээхпит. Онтон аны тутууларга салгы бір Хадырубия харыстабылыгар икки тутууна киирэр эбитчи. Атын программаларынан тутуу эмиэ барар булла дьолат. Доруобуйа харыстабылар буллаана туох модернизация первичного звена здравоохранения диэн ити нас проект таһынан эмиэ биир мероприятие бар. Ол онон эмиэттэн үрдээх улахан тутуулар хаҕалыныахтаахтар. Быйыл холобура этэр буоллаххына Бүлүүгэ эрдэ тутулла турар эмиэ дальше финансируйся гыныахтаах. Ол больничный комплекс. Билигин Муомаҕа эмиэ тутуута хаҕалыныахтаах быйыл ити хүннүнэн. Ону таһынан буллаҕына Чурапчыга, Уус Маайаҕа уонна Тааттаҕа хаҕалыныахтаахтар балыыһалар. Ити хаҥа хаҕаланаллар. Онтон ити киирэр объекттар бүтэр ити Марын эппитин национальный проегынан кардиологиябыт үлэҕэ киириэхтээх. Онтон аны дьэ билигин чэбдигири сыл диэн аттыыбыт че доруобуйа хылан ну бу доруобуйа объекттэрэ итинник буолан онтон спорт өттүтүгэр спортивный объекттэргэ киирхан. Спортивнай объектарга киирэр буоллахпытына биһиэхэ оттон основной тутааһыннарбыт ити бу республиканскай мероприятиялар буола сылдьаллар. Оттон Горнайга билигин бу былырыын многофункциональный спортивный зал киирбитэ. Быйыл буллаҕына стадион тутулла турар уонна тир тутуллуохтаах, интернаттаах. Ити объекттар оттон оонньуу тугар киириэхтээхтэр иннинэ. Онон таһынан биһиэхэ үтүө дьыала харысхата бар. Ол ону эмиэттэн бу Үөһээ Бүлүүгэ Кэнтиккэ уонна бу Хаҥаласка Ленин Спирдонов аатынан эмиэ заллар тутулла тураллар. Ону быйыл киириэхтээхтэр. Аны дьэ бүтэрин кибиэхэ култуура эйгэтигэр. Культура эйгэтигэр буллаана биһиэхэ эмиэ ити национальнай проегынан да тутуллаллар уонна ол да онтон да атын хайысханан республика бюджетинэн үтүө дьыаланан комплексное развитие сельских территорий үһүнньүнэн уонна та улуустар бэйэлэрин ити дивидендтэн ылбыт хаччыларынан эмиэ тутуллар киирэллэр. Онтон быһа ылан этэр буоллахха быйыл былааҥҥа үрдээх элбэх 12 объект тутууга киириэхтээх. Ол 12 объектан биһиэхэ былаана алтата үтүө дьыаланан буолуохтаах. Онтон бу национальнай проекпытынан культурная среданан Аппааныга киириэхтээх. Уонна ону таһынан эмиэ федеральнай бюджеттан, но атын хайысхалаах реставрационнай үлэлэр барыахтаахтар. Казначейство дьиэтэ Бэҕэ Пля Дьокуускайга уонна Николаевскай церковь Хаҥалас улууһугар. Ачы барыта культура объектеригэр киэр буллахтар дии. Сөп аны буллаҕына ити туох бар? Көрөөччү бар диэтилэр, онтон салгыахпыт эрэ сабакка истэбит үтүө киһинэн. Алло. Дорообо. Талбан наһаа үчүгэй биэриитин наһаа бу мин 85 саастаах эмээххин хабаньыыкынабын. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн Талбаҥҥа олус махтал кини биэриитин мин тугу да көтүппэппин ыйытыым маннык. Ити биир ыйытыыбын кыыс эттэ, үбэ биэс ыыла. Ити 65 бырыһыан туох тутуллубатаҕына мин хаһыаты баһаан элбэҕи биэ алта хаһыаты ааҕабын. Онно ити Якутс вечеринайга суруйбуттар. 65% бу хаарбах дьиэ анаммыт харчыны туттубатылар диэн, ону ити бу киһи эттэ, ону мин иһиттим. Ону ити мин бурдук ыйытаары гынабын. Ол ити эһиги үлэһиттэргититтэн кэлэн интервью ылаллара буолуо, ол суруйаллар ини. Мин санаабар маннык ити соруйан Ньушулуу хаһыакка бу саха үлэһиттэрэ дьэ бу саха уола эбит ити строительство туоҕа кэлэн выступать турар. Республика үлэһиттэрин холуннаран соруйан таһаараллар диэммин өйдүүбүн. Ити эһиги тэн ылар туох интервьюну ылар корреспонденнар олох эһиэхэ туохта сыана суох киһиттэн ылаллар дуу Хайдах ыйыталаһан маһын таһаарбаккыт итини? Сөп, махтанабын аха көрөөччүбүтэр эрэн кэлбиккэр. Дьэ кырдьык итиннэ буккур бар буолбута холобура дьону мен бутуйар буоллаҕа дии. Атын атын иһитиннэрии Чалтон бес чемини мен мээнэҕэ хала халаан тылбатын бити биллэн турар бары эйгэ иһитиннэр эйгэҕэ барытыгар бар. Оччон чин чүдүк баһарын бери хара тоҕо оччо бихалтон бес тиэн талар обдуй диэн. Ото ити уже билигин эппитим курдук федеральный законунан барыта регулирующий гынар. Переселение хачыта икки сылга бериллер региоҥҥа. Ону тоҕуттан быһааран бериллибэтэҕий чоҕуна хаһыаттарга? Хаһыаттарга оттон биһигиттэн бэйэбититтэн иин кэлэн ыйытахтарына биһи антон туох кыахпытынан барытынан быһаарабыт. Ити туох федеральный закон туттуутун особенностарын иин барытын быһааран биэрэбит. Онтон инник билигин инник тахыбыта онтон Ханна биир таххан баран инник тархатан хаалбыт курдук. Оччоҕуна ити 65 бырыһыан туттуллубатах диэн оруна суох диэн биһи бигэргэтиэхпитин сөп. 65 бырыһыан туттуллубут диэн буолбатах. 65 бырыһыан туттуллубут диэн буолбатах. Туттуллуохтааҕа туттуллубут, көһүөхтээҕэ көспүт диэн. Сөп. Кэлэр иккитинчи сүрбэ биир сылга ол Сүрбэ биир уонна сүрбэ икки сылга. Сүрбэ биир сүрбэ икки сылга. Холобур биһи дьиэлэри биһи атыылаһабыт дьэ. Квартиралары атыылаһабыт ити переселение тугунан. Онно буоллаҕына тутулла турар дьиэҕэ атыыластахпытына 500 бырыһыан барытын сразу төлөөбөппүт, контракт баттаһан бараммыт. Авансирование барар, сүрбэ бырыһыан. Онтон буоллаҕына били определенный строительный готовностька кэлбитин кэнниттэн өссө сүрбэ бырыһыан оннук. Уонна квартираны биһиэхэ актынан передавайдаабыттарын кэннэ биирдэ 100% оплата барар застройщиктарга. Ол иһин һэн биир хаччыннык аккумулирующий гына сытар. Аха, син бииринник хаалар диye. Үчүгэй, аны билигин ким этен аһарбытын дии Евгений Егорович бу ааспыт сылга үлэһит киһи тиийиитэ эмиэ күнчүлэнэ сылдьыбыта диэн тастан киирии үлэһиттэр. Онуоха кырдьык биһиги буолуохтаах дьону тутууга үлэлэтиэххэ диэн элбэх киһи этэр. Итиннэ эбии үөрэхтээһин игин оҥоро сылдьыбыккыт. Ити туһунан өссө этэн аһарбытын эрэ өссө сиһилии чопчулаан биэрэххэ эрэ. Хайдах быһыылаахтык түргэнник үөрэтэн тутууга үлэлэтии барбытай уонна итиннэ олохтоох дьон төһө киирэн эрэр? Тэтинне үөрэх министерствотын кытта уонна Государственный комитет занятости населения кытта бииргэ холбоон дьону үөрэппиппит. Онуттан иһин балай да элбэх киһи үс сүүсчэ киһи үөрэммитэ. Оннуттан онон таһынан биһиэхэ үрдээх улахан күүс устудьуоннар бу буолбуттара. Студенческай стройотрядтар эмиэ үрдээх кылгас да кэмҥэ буоллар, бэйэлэрин күүстэрин онно кылааттарын киллэрбиттэрэ. Онтон ити хайысхаҕа холобура былырыын иһин биир биллэр этэ тоҕо диэтэргэ бу сразу кэлбит киһи опыта практиката суох иһин биир үөрэниэн наада. Бу этэргэ дылы илиитин набивайдыан наада буллаҕа. Ол иһин эмиэ кыра бытааралыыр таххан бараннар хылбытыһыар хитэннэр биһи үлэлэрбит иһитэрбит. Онтон быйылгы буллаҕына билигин бу дойду үрдүнэн эмиэттэн кыра послабление биэрдилэр. Граница таһыттан кирээһиҥҥэ, онуттан дойду правительствотын дьаһалынан, холобура билигин Арменияттан, Киргизияттан биһи билигин дьоннору киллэртиэхпитин сөп болар уже. Оттон биһи олохтоох бэйэбит дьоммутун үлэлэтэргэ итиннэ төһө таба туһанныбытый, өссө үлэлиэхпит дуу? Үчүгэй, оттон биһи холобура тутааччылары кытта кэпсэтэбит. Ону ол былырыын буллаҕына элбэх хаҕа киһитэ бу олохтоох нэһилиэнньэ үрдээҕин үлэлээтилэр. Онон ити хайысханан быйыл эмиэ үлэбитин тохтоппоккобут, эмиэ дальше үлэлии сылдьабыт. Онон холобура бу сыл хаҕаланыыта үөрэх министерствота, госкомитет занятости уонна Горнай улууһа уонна тутуу министерствота буламмыт сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Онно передвижной учебно-строительный комбинат диэни быйыл запускайдыахтаахпыт. Бастаан модульнай үөрэх буолар. Онтон былаана онно миэстэтигэр тиийэн практика барыахтаах. Тоҕо инник оҥордубут диэтэхпитинэ, биһи Горнайга бу билиҥҥи кэмҥэ улахан күүстээх тутуулары ыытабыт. Ол онно практикаларын ыытыахтаахпыт. Онтон иккиһинэн буоллаҕына, бу тыа сириттэн манна киин куоракка да ханна да кэлэн үөрэнэн квалификацияларын кыайан үрдэппэт дьоҥҥо онно миэстэтигэр быһаарыахтаахпыт. Онно биир үчүгэй холобур бар этэ дии. Ити улууһун чолкай бу олоромун өйдөөбөтүм. Ханнык эрэ социальнай эбийиэги тутууга олохтоох дьон бэйэлэрэ тутан билигин олоххо киллэрдилэр. Кэнтик дуу кэптэни Кэнтик буолуо үөһээ Бүлүүгэ оттон биһиэхэ билин инник түгэннэр оттон наһаа биир эрэ буолбатахтар үксүн ити үтүө дьыала хайысхатынан буолаллар. Биһиэхэ ити ол хайысхатынан холобура олохтоох нэһилиэнньэ бэйэтэ бастакыттан кыттыһар ол тутууга. Онно оттон биһи Ил Дархаммыт эппитин курдук биһи ити үтүө дьыала ыыппыт хаччыбыт объект тутуутугар ол барыта олохтоох нэһилиэнньэҕэ хаалыахтаах, олохтоох нэһилиэнньэ үлэлиэхтээх диэн. Онон былырыын ити сөпкө олох онно күүскэ үчүгэйдик үлэлээтэ ити хайысхабыт. Ити улахан ааҥҥа детсад эмиэ олохтоохтор кыттыһан үлэлэһэллэр дьэ. Э уонна бунну олохтоох бэйэбит дьоммут тендери кыайан үлэлэһэ дьалар диэн быһалаах этэ. Да улахан ааҥҥа? Онтон улахан ааҥҥа буллаана биһиэхэ комплексно развитие сельских территорий хүннүнэн тутуллар. Итиннэ буллаана тыа хаһаайыстыбатын министерствота бэйэтэ куруруйдуур, а так биһи уопсай тутуу курдук эмиэ хонтуруоллаһабыт. Сөп, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр, эфиргэ таһарыаххан. Туох диэн ыйытыы бар диэтигиний? Аха, харбах дьиэххэ ыйытыы бар нэһилиэктэргэ нэһилиэктэргэ бар харбах дьиэлэри ким баһаарар диэн ыйытыы эриэн ыйыппыттар. Ону хардах ким биллэрэр бу харбах дьиэ диэн? Харбах дьиэ диэн да. Итиннэ буоллаҕына хас нэһилиэк аайы, онтон сорохторго хас район аайы межведомственная комиссия диэн бар. Хамыһыйа бар. Хамыһыйа бар. Ол при муниципальном образовании үлэлиир. Онно буоллаҕына элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорор дьоннор бэйэлэрэ заявление суруйаннар, докумуоннарын хомуйаннар, ол хамыыһыйа председателигэр обращайся гыныахтаахтар оччоҕуна таххан көрөрүлэр уонна бэйэлэрин туохтарын решениеларын ылаллар. Оччо итиннэ нэһилик баһылыга үлэлиэхтээх дуо, олохтоохтор бэйэлэрэ туруорсуохтаахтар дуо? Олохтоохтор бэйэлэрэ туруорсуохтаахтар. Мин дьиэбит маннык хаарбах диэн. Ото ити куоракка миэнник буолуон сөптө. Холобура билигин ити кыһалҕалаах наһаа элбэх дьиэ. Ханан эрэ уубут тэстэр, бырдах түстэ, хайаата итинник буоллаҕына. Онтон ити элбэх квартиралаах дьоҥҥо олорор собственниктар бэйэлэрэ эрэ быһаарыны ылаллар. Собственник собственник баҕарбаппа бааны ким даҕаны дьиэни аварийнай диэн билиннэрэр кыаҕа суох. Оттон квартира, биир квартира сөбүлэһэр, биир квартира сөбүлэспэт. Ну, бэйэлэрэ онно коллективно быһаарыыныахтаахтар. Уонна уже ол хамыыһыйаҕа хайыыллар. Ити жатайы эттибитти бастакынан ити билигин онно харбан дьиэ диэн туруктаах дьиэ суох диэтибит. Онтон тыа сирдэринэн улуустарынан бардахпытына үчүгэй көрдөрүүлээхтэри киһи хантырааттатылан сөбүй. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэри диэн оттон былырыын 2020 сылга биһиэхэ бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан биэһин икки элбэх квартиралаах дьиэлэҕэ киирдэ. Ол онтон хаамай улахан объем объем эттэххэ Алданский райоҥҥа улахан объем киирдэ, Чурапчыга элбэх объем киирдэ уонна Алекминскайга элбэх дьиэ киирдэ. Олонно көһөрүөн тон күүскэ барар бу объемнары улахан буолан. 2021 сыл эттэххэ буоллаҕына быйыл эбии хаччы биэрбиттэрэ туохха хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ. Ол иһин объеммут өссө улаатта. 96 тыһыынчата былаан быһыытынан. Ону ити в рамках опережающего завершения программы диэҥҥэ 2015 тыһыынча 2015 тыһыынчаҕа да улаатыннардыбыт былааммытын. Ол иһин быйыл үлэ өссө күүскэ барар. Значит, нэһилиэктэргэ социальный объекттерге эрэ булла дии уонна элбэх квартира дьиэлэргэ ити көрөлөр була харбах дьиэттэн көһөрүү диэн. Харбах дьиэттэн көһөрүү диэн онтон харбах эрэ буолбут дьиэлэргэ көрүллэр бу. Оттон чааһынай дьиэҕэ ин көрүллүбэт. Чааһынай дьиэ көрүллүбэт. Онтон холобура дьаһалта дьиэтэ онно биир ыал олорор игин буоллаҕына. Онтон ону оччоҕуна дьаһалта бэйэтин күүһүнэн быһаарыахтаах. Биһиэнэ буоллаҕына туохтан ити государственная корпорация фонд содействия реформированию ЖКХ диэнтэн кини көмөлөһөр көһөрүүгэ. Кини буоллаҕына ити федеральный сокуонунан үлэлиир эмиэ онно буоллаҕына многоквартирный элбэх эрэ квартиралаах дьиэлэр киирэллэр программаҕа диэн. Сөп, аны биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр истэбит. Үтүө киһинэн. Дорообо. Аа, дорооболорут. Дорообо. Бу буллаҕына маннык вопростаахпын. Бу Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгигэр сөп дьиэ тутан эрэллэр. Сөп. Аха. Ол буллаҕына тутуутугар 2017 сыллаахха мат капиталынан биһиги дьиэ ыллахпыт дии та. Мат капитал это двухэтажный, это многоквартирный дьиэ. Оннук. Оны биһи билбэт этибит ол дьиэ били аварийнайга турар диэн, ха? Ону буллаҕына билигин туох диэн боппуруоска бу мин туох диэҥҥэ биһиэхэ ол хаҥа дьиэҕэ квартира көрүллүбэт диэтилэр просто туох эрэ компенсация булар тоҕо оннугуй диэн ол компенсация ону билет эһиги аварийнай дьиэҕэ уже көһөн киирбиккит атлас аварийнай дьиэни атласпыккыт ол иһин ол атласпыккытыгар көрүллүбэт диэн. Ити нэһилиэккэ да? Аха, Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэ. Сөп, махтанабыт эриэн кэлбиккэр, дьэ, кырдьык туох оҕус Уустук, уустук вопрос ити. Ити буоллаҕына 2019 сыл бүтүүтэ хаҥа федеральный закон киирбитэ о внесении изменений в жилищный кодекс диэн. Онно буоллаҕына 32 жилищный кодекс 32 статьята хаҥа пунктунан эбиллибитэ. 8.2 диэн. Онно бааны инник хоруга сылдьар. Уже аварийнай буолбут дьиэҕэ квартираны атыласпыт дьоннорго при переселении компенсация эрэ бериллэр диэн. Изъятиета федеральный закон күүһүгэр киирбитин кэннэ буолбут буоллаҕына. Ол аата 2000 уонна 2000 ол федеральный закон үлэҕэ 27 декабрьга киирбитэ 19 сылга. Ол кэнниттэн изъятиеланар дьиэлэргэ уонна квартираларын уже аварийнай буолбут дьиэҕэ атыыласпыт буоллахтарына компенсация эрэ бэриллэр диэн. Эти федеральный закон, эти федеральный закон, эти пункты по особенностям его соблюдения игин билигин федеральный былаастары кытта диалог бара турар. Сөп, оччотугар оттон дьиэни холобура иһин биир атлас ылын да киирдин атластан олордун буолбатах дьиэ докумуоннатаҕын, онно регистрацияны ааһал, ол регистрация эмиэ төһө эмэ бириэмэни ааһар, аны материнский капиталынан буоллаҕына, ол онно эмиэ этэргэ государство тугунан бардаҕа дии. Тоҕо онно бирибиэккэ барбат оччотугар? Онтон ол Ким инни бирибиэккилихтээҕий? Бу маннаттан кыратык хитэрэн этэр буоллахына ити переход права собственности диэн буолар. Киһи атласпыт или бэтэр бу атыннык бэлэхтээбит, хайаабыт, көспүт буоллаҕына кини кыайан атлар кыаҕа суох. Аҥа дьиэни ылар кыаҕа суох, хаччы ылар буолар. Онно ол атласпыт хаччыттан элбэх хаччыны ылыахтаах диэн һэп ити Игорь быһааран биэрдэ. Онно буллаҕына туох диэн ити бу дойду үрдүнэн урукку программа переселения 13-тэн 17-ҕэ үлэлээбитэ ол онно үлэлииллэригэр ынырык элбэх дьоннор оттон этэргэ дылы мошенническое действиелар хаарбах туруктаах дьиэни атлаһа-атлаһа хаҥа квартира ылаллар этэ. Ол ону тылла, ол ону хуох булааһын туһугар кинилэр инник федеральнай сокуону ылыммыттара. Онуттан биһи хаха эриттэн холобура биһиэхэ инник материнскай капиталынан ылбыт, арааһынай бу кыаммат тиимэт араҥалаах уонна атын дьиэтэ суох дьоннорбутугар биһи ол дьону өйөөммүт уонна биһи правительство быһыыттан ити дьоммутун көмүскээммит эмиэттэн бу дойду правительствотыгар урукпутун уонна предложениебытын киллэрэн олоробут. Ол оннуттан ити Кыаммат араҥаны биир дьиэлээх дьону көмүскүөххэйин, эбии туох эрэ субсидия квартираларга биэриэххэ наада диэн. Или эбэтэр квартираны ылар быраабын хаалларыахха диэн. Онон билигин биһиэхэ Госдума депутаттара эмиэ итиннэ кэлэн көмөлөһөн, кыттыһан үлэни ыыта сылдьабыт. Онон маннык балаһыанньа холобура быһа хаһыыра буолбатах, атын регионнарга эмиэ бааллар, оннук кыаммат хараҥалар. Ол иһин оттон билигин пока үөрэтии бара турар. Оччо итиннэ үлэ барар, кинилэр билигин кэтэһэр эрэ буоллахтара дии дьон. Билигин кэтэһэллэр эрэ. Хо мин чугу чул кэдэх барабын. Тоҕо чоҕоно отуннугун көрөн туран бу харбах дьиэҕэ диэн киирбит реестргэ киирбитин үрдүнэн бу кинилэр условияҕа бараллар. Итиннэ буллаҕына биир этиэхпин баҕарабын, холобура регистрационная палата эрдэ көрбөт этэ. Бу дьиэ хаарбах туруктаах, хаарбах туруга суох диэн. Ол иһин кинилэр ити этэргэ дылы материнская капитала государственнай көмөтө буолла дии, государство дойду көмөтө. Ол хаччыта барарын кинилэр эмиэ контроллуохтаахтар этэ. Онуттан билигин бу дойду үрдүнэн государственная корпорация фонда эмиэ үлэни ыыта сылдьар уопсай федеральный реестр оҥоруохпут диэтилэр. Ол реестры именно регистрационная палата биэриэхпит. Кинилэр билигин дьоннор хин биир атылыылларын, атлаһалларын хайдах да боппоккун, но биһи бу эһи дьиэҕит хаарбах, эһи маны атластаххытына квартира ылбаккыт, бу атласпыт эрэ суммаҕытын ылаҕыт диэн хэрэтии биэрэллэр. Оннук буолуохтаах. Дьоҥҥо өйдөтүү быһаарыы үлэтин. Оччо бастаан эрэтиэн булуохтаахтар регистрацияны аһыахтаах буолар. Көрөччү кыттыһар диэтилэр, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Аха, ыйытыыгын баһалыста. Истэбит. Алло, дорооболорун. Дорообо. Мен маннык вопроска киирдим. Ити эһиги эттигит чааһынайдарга түһэригэр Ханы уларытыы пока кыаллыбат. Капитальнай ремону киһи ыытарыгар государство өттүттэн кыайан көмө бэриллиэн сөп да. Холобура, кинилэр ордук куһаҕан туохтара диэн акылааттара уларыйан наада уонна крыһалара. Итиннэ туох көмөнү оҥоруон сөбүй? Сөп, махтал рейн кэлбиккэр. Оттон биһиэхэ билигин хомойуох иһин капитальнай ремонунан тутуу министерствота дьарыктаммат. Оннуттан билигин пока кыайан хоруйдуур кыаҕым суох. Ол эрэн холобура биһиэхэ жилищная политиканан олохтоох дьаһалта дьарыктаныахтаах. Онтон пример быһыытынан этиэхпин баҕарабын, холобур курдук бу Таатта улууһугар итинник эмиэ бэйэлэрэ олохтоох дьаһалта быһаарыныы ылланнар, кыаммат дьоннорго, кыаммат нэһилиэнньэҕэ урут оннугу эмиэ оҥоро сылдьыбыттара. Акылааттарын уларытааһыннары кыра субсидия көмө курдук оҥороллор этэ. Онтак ону таһынан булан холобура ити кыаммат тииммэт араҥаларга элбэх оҕолоох дьоҥҥо биһиэхэттэн эмиэ обеспечение жильем отдельных категорий граждан диэн программалаахпыт. Ол онно таһыллата хаччы көрүллэр, онуттан уопсай бэрээдэк уочарат быһыытынан дьоҥҥо көмөлөһөн иһэбит ылахсын. Оччо олохтоох дьаһалта бэйэтэ баһарны ылын сөп буолуо дии. Оннук аха. Аймаҕа суох, оҕото уруута суох, кыаммат диэтэҕин кини көмөлөһөн сөп. Олохтоох дьаһалтаны бэйэтин көрүөх. Аты чаһаны дьиэлэр киириэхтэрэ дуу хаһан эмит? Бу тас холбу хаһан эрэ бүтүөр болдьохтоох этэ дии. Бу программа бу программа аха 2025 сыл сентябрьыгар бүтүөхтээх. Аны бу программабытыгар билигин 2012-ттэн 2017-ре дылы аварийнай диэн биллэриллибит киирбиттэрэ. Онтон ол 2025 сыл кэнниттэн программаны салгыы ыытар буолбахпытына эбэтэр хаҥа программаны ылар буолбахпытына 2017 сылтан аварийнай диэн биллэриллибит элбэх квартиралаах дьиэлэр киирэллэр. Очоҕуна билигин хамыыһыйа ыҥыттаран да холобу туһа курдук эбит да? Тоҕо туһа диэн буолуо, онтон аныгыскы программаҕа киириэхтэрэ ол. Уһуур түгэнигэр. Уһуур түгэнигэр. Очоҥотторон кэбиһэр ордук. 17 сылга диэри ону баттаһан оҥотторон кэбиспит буоллахтарына. Сөп, өссө көрөөччүбүтүн холбуохха, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Аха, дорообо. Аха, ыйытыыгын. 2035 сылга дылы диэн Дьокуускай куорат мас дьиэлэрин барытын суох оҥорорго диэн былаан сорук турар. Сөп. Итини үбү хаччытын ким биэрэрий? Хантан көрөллөрүй? Алло. Сөп, махтал өйдөтүбүт. Онтон ити үлэ билигин биһи программабытынан бара турар. Дьокуускай куоракка эмиэ бу урукку 19 сүүрбэ сыллаахха хаарбах дьиэттэн көһөрүү күүскэ барбыта. Бу сылга эмиэ объемнары улахан, эмиэ күүскэ барар. Тутуу иһин эмиэ элбэх. Ол иһин онтон үлэ бара турар. Онтон ити хаарбах дьиэттэн көһөрөн баран көспүт дьэтин үчүгэй баайта квартираларын күлүүһүн ылан киирбит дьону мин төһөм элбэҕи да билэбин уонна били үлэлии да сылдьаммын элбэҕи устан да турардаахпын. Ону кинилэр үөрбүт сирдэрин көрөн наһаа үчүгэй буолааччы. Онтон ити дьиэлэр барыта чөкөтүллэн иһэр буоллахтара дии. Урут били мас дьиэ хайан да умайда бирдэ көтүллэр курдук өйдөбүл баар этэ. Ол көтүллэн иһэллэр. Билигин программабытыгар биир положение киирбитэ. Ол буоллаҕына полностью дьоннор бары көһөн таххыбыттарын кэннэ муниципальное образование көтүрэр эбээһинэстэнэр. Евгений Гурьевич, манна көрөччү ыйытарса бу WhatsApp-ка кирэххэр эбээн бутан улууһугар быйыл 94 күнүр кустуур нэһилиэнньэтин орто оскуола туокка былдьанна, туох эмэ ону тугу эмэ баһардыгыт туо оскуолаҕа диэбит. Оскуола тутуутугар. Аа, ити оттон бары бэккэ диэн билэбит Кустуур оскуолата баһаарга уоттан эмсэҕэлээн баһаарга былдьаммыта. Ол баһаарга былдьаммыттан оттон правительственно хамыһыйа Минобур халааччылаах антах бара сылдьаннар олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсөннөр бу оҕолор ханна дальше үөрэнэллэрин иһин былааннааннар уонна туох хаччы көрүөхтээхтэрин кэлбиттэрэ. Онон күн бүгүн холобура билигин ол хамыһыйа түмүгүнэн баран кэлбиттэрин түмүгэр бу хаҥа тутуллуохтаах оскуола хайдах мощностаах уонна хайдах конструктивтаах буолуохтааҕын быһаарыныы ылыммыттара. Ол онно кинилэр 100 миэстэлээх оскуола уонна 45 миэстэлээх дьыссааты холбуу бииргэ тутуохпут диэн быһаарыныы ылыммыттара. А так күн бүгүн холобура бу улуус дьаһалтата уонна правительство буоланнар үөрэх министерствотын кытта ити проектированиетыгар хаччы үбүлээһини үллэһэ сылдьаллар. Хамсааһын бар. Аха, билигин пока оннук атаак плана быһалчы ылан этэр буоллахха күн бүгүн биһиэхэ хаарбах туруктаах оскуола биэһин икки уонна хэттэ баһартан эмсэҕэлээбит оскуола бар. Ол иһиэр Кустуур оскуолата. Онуттан харазы тутатына кыайан тутуу барбат, барыта кэмнээх кэрдиистээх, уочараттаах. Онуттан уопсай бэрээдэк быһыытынан биһиэхэ бу ханна оскуолаларга хайдах туруктаахтарынан үөрэх министерствота бэйэтэ бэрээдэк олохтоон турар, онтукатыгар былааны критерийдэри туруортаабыта. Ол критерийдэринэн кини очередность оҥорон турар, ханнык оскуолалар тутуллан хаҕаланыахтаахтарын. Онуттан экономика министерствотын кытта үбүн быһаарыахтаахтар. Билин пока үлэнник. Сөп, биһиэхэ өссө көрөччү бар. Дьэрэ, олох төлөпүөммүт умайан олорор. Эппитим курдук тутуу тиэмэтэ хаһан баҕарар актуальнай. Нуха эриэн кэлбитлибит, үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Дорообо. Дорообо. Баһалыста ыйытыыгын. Мин туохтан ыйытаарыбын, ити 32 жилищный кодекска уларыы киирбит ити переселение программатыгар. Ол уларыы задняй күүһэ буолуохтаах буотахта. Ол ата хайдах задний дии? Ата 2 тыһыынча хаска таххыбыта 19-ка таххыбыта дии уларыыта. Онтон аварийнай 2017-ҕэ 18-ка ин атыласпыт дьоннор ол сокуон таххарын билбэттэр ба. Ону атыласпыт дааталарыттан буотах изъятие буолар даататыттан. Ата изъятие буола илик. Признание аварийным бар, онтон программата 2019-тан бидде халаммыт. Аха, 2019-тан халаммыта. Оны эһини көһөрөргүтүгэр көһөрөрбүтүгэр эһи квартираҕыт собственностька буолар бэйэтин кэнигэр. Ону көһөрүөхпүт иннинэ ол квартираны изъятие оҥороллор. Онтон көһөрөбүт. Онтон ол көһөрөр процесс болар. Ол изъятие оҥоһуллар даататыттан. Хайыр, ити хокуон. Ол ата кини 17 сылга 17 сылга атласта. Онтуката кэлэн 19 бидди изъятие бүттэ. Холобура да? Эбитер хайдахту. Эниктен ботах. Холобур, хокуон 19 сыллаах үлэҕэ киирди. Кини болбаача 14 сыллаах атыласпыт. Дьиэтэ ми ол атылыһыын иннинэ ми аварийнай буолбут. 14 тема 18 тиэхха оччоҕуна. Ча. Ону бааны көһөрүүтэ чэ хүрбэ хылга буолла. Ону хүрбэ хылга биирдэ соглашение об изъятии баттаһар кини. Онно онтугатыттан ааҕыллар. 17 сылгалан бар 19-кан туота баттамы пулан олата кини хапсыбакка хаалбыт буолан соппула ди. Хапсыбакка хаалбыт буолан. Тута бит. Аха бу манна ити харбан жеттен көһрүүгэ ити кырдьык наһаа элбэхсеп ханныгар аадырсарынан чолкай биирдиилээн тус ыйытыылар олус элбэхтэр онуоха бу уопсай ыйытыы кэлбит. Аварийна дьиэлээх дьоҥҥо иккис дьиэлээх дьоҥҥо дьиэ баттар дииллэр ол оруннаах дуо диэн. Уонна спиэһигин сноскаҕа барарын ханна көрүөххэ сөбүй диэн электронный спиэһик ханна барай диэн. Электронный биир ыйытыынан биэрэр. Электронный спиэһик ити интернетка барытыгар бар, консультанга кытта бар, гарант эмиэ бар. Онно Министерство строительства, Министерство строительства сайтыгар да киирэн көрүөхтэрин сөп. Туох местный администрация да сайтыгар бар буолуон сөп. Уонна хас администрация эһэм би переселениянан дьарыктанар специалисттар баалар, олортон да кэлэн ыйытыахтарын сөп. Онтон ити бу интэриэһинэй ыйытыы дии. Аварийнай дьиэлээх дьоҥҥо иккис дьиэлээх дьоҥҥо Иккис дьиэлээх дьоҥҥо. Дьиэ биэрбэттэр эбит диэн. Ити онтон эмиэ ити 32 статья үлэлиир. Собственник буоллаҕына, онно 32 статья этэринэн кини ол ити холобур пункт 8.2 хапсыбатах буоллаҕына товар. Либо квартира валынду, либо возмещение компенсация валынду. Ол иккис буланы да? Хитерен беребин да этинне. Холобура ити туох түгэнин хайылар. Биир хаарбах туруктаах дьиэ баар буоллаҕына, онно кини хас да квартиралаах буоллаҕына, кини биирин квартиратынан ылар, уоннааҕытын возмещениенан биэрэллэр диэн. Уонна кини хаарбах дьиэҕэ үс квартиралаах буоллаҕына, киниэхэ үс квартира бэриллибэт. Киниэхэ биир квартира бэриллэр, уоннааҕыта хаччынан төлөнөр диэн. Ити хокуоммут нормата ол оннук буолла. Биһи дьоҥҥо бу олоххо куттала суох буолун тыын обеспечи гынар буоллахпыт дии. Ол иһин киниэхэ хаҥа үчүгэй диэни биэрэбит уонна аҕатыгар булааххаччытынан биэрэбит. Сөп, өссө көрөөччү итиниэхэ майгынныыр ыйытыылаахпын диэтэ, эрийэн кэллилэр, истэбит. Үтүөгэһинэн. Үтүөгэһинэн. Бу Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан эрийэбит. Бу бу кэлэр сылларга көһүү аварийнай бэрээдэк уларыйбыт диэн баар дии. Итиннэ ити холобура саҥа дьиэҕэ көһөр дьоннор эргэ дьиэлэрин разницатын төлөөн баран көһөллөр диэн урах баар. Ол кырдьык дуу, хайдах дуу? Оны билээри. Платный буолар диэн этэллэр. Квадратуратын араастаһыытын таҕын да? Аха, оннук быһыылаах. Квадратуратын дуу или сыанатын этэллэр дуу? Туга инньэ диэн урах баар дии. Ата ити эмиэ собственниктарбыт. Собственниктар көһөллөрүгэр бэйэлэрин квартираларын независимый оценщик оценкалатыахтаахтар. Уонна бабаҕына кинилэргэ хаҥа үчүгэй квартираны биэрбит сыанатыттан разницалаах буоллаҕына муниципальное образование бэйэтэ решение ылан ону доплаталатыан сөп. Аны итиннэ өйдөммүт түгэн холобура билигин ханна үрдэн хааллаҕа дии квартира хыната сөп. Онтон биллэн турар мас эргэ дьиэ хыната кыра буолар буолаа ол оценкалаларыгар. Оттон бу таас хаҥа дьиэ биллэн турар хыната үрдүк буолар. Өссө буолаары буолан өссө үрдээбит. Оччо квадратурата хэп түбэспэт буоллаҕа дии. Квадратурата хэп түбэспэт. Холобура манна үс хостоох туохтаахпын манна мин биир үчүгэй биир эрэ хостоох ылыахпын сөп. Оннук буолан хаалан сөп. Оннук буолан хаалан сөп. Собственниктарга квадратуратынан ник ааҕыллыбат, онно сыанатынан ааҕыллар. Ону холобур ол оценкалыыларыгар, ииниллэригэр кыракый сыаналаах буолан хаалар диэн санаа иһэн биир сыһа. Тоҕо ол оценкаҕа квартира эрэ сыаната киирбэт. Ол дьиэн турар сирин сыаната, общее имущество сыаната им барыта киирэн иһин туох улахан сумма буолар. Онтон буоллаҕына хаҥа биэрэр квартираларын приобретаемай эрэ суммата ааҕыллар. Атыылаһан ыларбытыгар төлөөбүт харчыбыт. Ини толорон биэрэбин да. Бу холобура бу дирекция жилищного строительства тутууну ыытар уонна тутууну ыытан баран ол тутууну биһи олохтоох дьаһалтаа биэрэбит. Олохтоох дьаһалта бу дьонтон харчы хомуйар быраабын бэйэтэ билэр. Хомуйумуон эмиэ сөп. Ол ону бырааптаах диэн. Биһи олохтоох дьаһалтаа биэрэбит, оннуттан ол дьон хаччытын биһи көрдөбөппүт, ирдээбэппит. Оччо бу Дьокуускай буолааны Дьокуускай дьаһалтаттан билсилэр. Салгыы бу ыйытыы бар. Алын генов ирбит оҕус носкаҕа барар диэн этиллибит ыраатта, ону көһөрүү хаһан буоларын билиэххэ сөп дуо? Чуолкай даататын испииһэгэ ханна көрүөххэ сөбүй? Төрүкү аварийный туруктаах дьиэ эбиитин быйыл эргэ саҥа дьылга умайбытынан сибээстээн кыра оҕолоох дьон сылыйа илигинэ көһөрүк сыыбыт диэн ыйыталлар. Дьэ, тус соҕус ыйытыгынан баран итинник ыксаллаах быһыы-майгы буолан хаалбыт түгэнигэр игин Ыксаллаах майгы быһыы буолбут буоллаҕына, туохтар местная администрация бар. Онно очередноһы барыта местная администрация көрөр. Ханнык дьиэ уочаракка били тугунан ким бастакы ким бүтэһик диэн ханнык дьиэ барар диэн ону ол уочараттарынан буоллаҕына бэйэлэри түҥэтэллэр. Распределение им барыта кинилэр кинилэр. Биһиэхэ буоллаҕына хыл хааланыыта заявка түһэрэллэр. Биһиэхэ бачча квартира наада, бачча квадратуралаах, бачча комнатностаан диэн ону биһи ол атыылаһабыт. Тутуу бүппүтүн кэннэ кинилэргэ биэрэбит дьаһалталарга. Онтон буоллаҕына үллэрэллэрэ уже бэйэлэрин үлэлэрэ. Ону буоллаҕына ити инник вопроһунан улучшить департамент жилищных отношений тиийэн ыйыталлара быдан ордук буолуо. Эмиэ иһитирэбин дэни. Холобура ити 185 федеральный законунан биһи ити республиканская программа утиллир харбахчаттан көһөрүү. Ол оннотон хокуоҥҥа хуруллан турарынан хайа дьиэ эрдэ бигэргитиллибит хаарбах туруктаах диэн ол бастакы көһүөхтээх диэн. Онтон дьиэ бэйэтэ хууллар туруктаах буоллаҕына, бу олохтоох дьаһалта бэйэтэ решение ылынан кини эрдэ көһөрөн биэриэн сөп. Онуттан инник куһаҕан ыксаллаах быһыыга-майгыга кинилэр эмиэ оннук бэйэлэрэ дьаһанан көһөрөн биэрэллэр. Сөп айтан бу көрөччүлэрбит ыытылары кыра кыралаан баран Хакытын уонча сыллаахха улууска материнскай капиталынан мас түөрт квартира дьиэҕэ түөрт квартиралар дьиэҕэ дьиэ ылбытым сноска барар буолла кытынчы сүрбэ түөрт сылга диэри оннук буоллаҕына квартира ылабын дуу тиксибэппин дуу диэн Уон сыллаахха саҥа хокуонан хас сылтан тиксэр тиксибэт буолабыт ону билээри гынабын диэбит. Уон сыллаахха. Улууска. Онтон ол уопсайынан элбэх квартиралаах дьиэтэ хаһан аварийнай буолбутуттан тутулуктаах. 10 сыл кэнниттэн буолбут буолбаҕына квартира ылар. Оччоҕуна ылар да? Онтон атыласпытын кэнниттэн аварийнай буолбут буолбаҕына ылар квартира. Онтон атылаһыан иннинэ аварийнай буолбут буолбаҕына уже компенсация эрэ төлөнөр. Уонна ити ааспыт сырыыга биһиги биэриилэрбитигэр эмиэ ити ыйытыылар киирэллэр, онуоха туох диэн, холобура, тоҕо хоту улуустарга аҕыйах эбиэк үлэҕэ киирэрий диэн ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программаны. Ду итиннэ улуус ити социальный объектэрин тутуу, онуоха улуус бэйэтэ баһарар дуу эбэтэр ханнара ити ким үөһэттэн маннык улууска маннык, бачча улууска маннык диэн этиллэр дуу? Ити расселение объемун или тутуу объемун Тутуу холобур харбат дьиэҕэ курдук хайдах? Тутуу объемун этэр буолхантан биһи атыылаһабыт дьэ квартираны бэйэбит туппаппыт. Онно уже тутулган уже проектировкаланан иининэн дьиэ бэлэмнэнэн турар буоллаҕына эһи бу холобур ханнык эрэ район территориятыгар дьиэ атыылаһабыт диэн аукциоҥҥа таһаардахпытына онно застройщик бэйэтэ киирэн кыттан кыайан онно биһи квартира атыылыыр. Оччоҕуна холобура улуустан дьаһал улус баһылыга холобура миэхэ манча ыалбын көһөрүөхпүн наада диэн сайапкалыыр буллаҕа дии. Хайдах баарынан. Онтон социальный объектарга тутуу тоҕо айаайда? Онтон бары бэккэ диэн билэбит биһиэхэ суолбут ииспит ыарахаттардаах, ол иһин оттон бу этэргэ дылы бу киин улуустарга курдук улахан объектар биир-икки сылынан кыһын тутан кэбиһэр кыахпыт суох. Хоту буллаҕына материалбытын илдьиэхпитин наада, кыһын зимнигинэн эрэ буолар сорох улуустарга, сорох нэһилиэктэргэ, сорох улуустарга уунан илдьэн бараммыт муоранан эргиэн анараа Халымаҕа таххан, онтон өссө зимник турбутун кэнниттэн дальше кыра нэһилиэккэ тиийэн наада. Ол иһин тутуу боппуруоһа итиннэ уустук соҕустук уонна уһуннук быһаарыллар. Оччоҕуна оттон холобура наада ол аты логистикаҕа кыһалҕа сытар буоллаҕа дии. Аха, логистика аһатар уонна оттон биһиэхэ бэйэбит оттон киһи билэбит тыйыс условияҕа олоробут, онон кылгас кэмҥэ тутуу барар. Ол эрэ кэмҥэ успейдаан тутуу оҥоһуллар, онтон атын кэмнэргэ биһи тохтоон технологическай перерывка барабыт. Сөп чөрөпчүттэн инбэлиит үс оҕолоох дьиэ кэргэн иккитин чугунаҕа сыллаахха дьиэтэ суох буолар кутталлаахпыт, тоҕо износка барбыт дьиэни көҥүллүүллэрий диэн ыйытыы бар. Износка барбыт дьиэни диэн? Диэн ону мин эмиэ дэбэтим, холобур кинилэр дьиэлэрин Олорор дьиэлэрэ изноһа улахан, ону тоҕо аварийнай программа хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ киллэрбэтэхтэрий диэн. Диэн быһалаах. Бэйэбит хады дьэбиппитин буола да, эти хуруйбуттарын уруобун аахтым. Онтон туох бэйэлэрэ уже туохха дьаһалтаҕа тиийэннэр заявление суруйуохтарын наада буолла аварийнай буолбун диэн. Кинилэр хуруга суох ким даҕаны аварийнай гыммат дьиэни. Онтон эбэтэр ити 18 сыллаахха признанный уонна программаҕа тоҕо киирбэтэ диэн этэр ыйытар буоллаҕына 195 федеральный сокуоҥҥа бу региональный программаларга 2012 сылтан 17 эрэ сылга дылы признанныйдар киирэллэр диэн суруга сылдьар. Оннук да дьиэбит элбэх биһиэхэ билигин программаҕа үс тыһыынча алта сүүстэн элбэх элбэх квартиралаах дьиэ бар. Уопсайынан мөлүйүөнтэн тахха квадратный метр. Сөп өссө көрөччү кыттыһар истэбит үтүө кыһынан. Алло. Робо. Мин бу туохха олоробун, ато аварийный дьиэ билигин бу сноска бараары турар дьиэҕэ. Муниципальная квартира. Онно биэс оҕолоохпун, бэйэм 15 эрэ квадратный метрэ олоробун. Үс оҕолоохпун. Бэһиэбит семьяҕа. Ону 15 квадраттаах метрэни билин сноска барарыгар оннук же дьиэҕэ көһөрөбүт диэн это этэллэр да жуо. Ол сөп дуу сыыһа дуу? Кырдьык даҕаны. Оттон инньэ кырдьык сөп махтал эрэ кэлбиккэр оҕотун ахсаана көрүллүн. Хоннук оҕотун ахсаана ыйын көрүллүбэт. Урут хас квадратка олорбута көрүллэр. Это муниципальный квартираларга. Уонна ол баҕана хаҥа квартиралары не менее ранее занимаемого береллер. Урут олорбутунааҕар кыра буолуохтаах диэн. Онтон аны буллаҕына, оччоҕуна кини хайын сөп буллаҕа диэх. Хаччынан ылара барыстаах буолбатаҕа буолуо да. Муниципальнайдарга компенсация төлөммөт. Оннук дьэ. Аны оннук дьиктин тириһинэй вопрос мне бар этэ, биче холобура биирини бэлэмнииргэ көрдөххө. Биир дьиэттэн ол кырдьык били муниципальнайдар буоллаҕа булара хачы билигин өйдөөн кэллим. Муниципальнайдары көһөрбүттэр, приватизацияламмыттар көспөккө олороллор. Ол оннук буолуон сөп да приватизацияламмыт дьиэ дьоҥҥо аны атын дьиэни биэрэллэр Оннук диэн арахсыбат. Ити Күлүүстэри түҥэтэллэригэр бу муниципальный бу собственник диэннэр ити туохтарынан эрэ көрүөхтэрин сөп. Холобур муниципальныйдарга не менее ранее занимаемого бериллэр диэн, онтон собственниктарга ол по равноценности эбэтэр компенсация диэн оннук араараллар. А так ол туохтарынан араарбаттар. Бу муниципальныйдары бастакы көһөрүөххэ наада, баҕары хааларабыт индиан оннук диэн буолбат. Буолбат да. Өссө көрөөччү кыттыһар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здраволору. Чокурдаахха саҥа дьиэлэр тутуллаллар да уһуохто. Чокурдаахха саҥа олорор дьиэ наада да? Олорор дьиэлэр. Манна урукку былыргы дьиэлэр, икки этажтаах дьиэлэр. Манна биир да стройка суох. Сөп. Махтал. Осенен олорор дьиэлэри, уопсай инник олорор дьиэлэри тутуу үлэтин кырдыты халайчы бассана чокурдаах хурдан бар. Аа, оттон биһиэхэ билигин оттон тутуу дьиэни тутааһын холобура хас да хайысханан барар. Бу эдэр ыалларга, эдэр специалистэргэ диэн тутуулар бааллар. Ол буоллаҕына тыа сиригэр билигин илибитэр хоту Арктика улуустарыгар баран эдэр специалистэр үлэлииллэригэр олохторун-дьаһахтарын тупсараннар онно дьиэ туталлар. Итиннэ буллаана биһиэхэ бу үтүө дьыала хамсааһын сүнньүнэн бараллар. Инньэ олохтоох дьаһалта проегын оҥорон заявка биэриэхтээх. Иккис хайысхатынан буоллаҕына бу Марын этэн аһарбытым комплексное развитие сельских территорий диэн баар. Ол онно эмиэ оттон олохтоох дьаһалта бэйэтин проегын оҥорон заявка киллэрэн. Онон то былырыын холобура бу чугастыы ыытар Хаҥалас улууһугар эмиэ түөрт квартиралаах дьиэ оннук киирбитэ тыа хаһаайыстыбатын хүннүнэ. Онтон биһинэн буллаҕына бу үтүө дьыала хамсааһынынан Мэҥэ Хаҥаласка холобура ити Бэдьимэ нэһилиэгэр эмиэ түөрт квартиралаах эдэр специалистэргэ үлэлэр киирбиттэр. Онтон атак улахан тутуулар буоллаҕына биһиэхэ тугунан бараллар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата уонна тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыйыы программата. Икки программалары холобура биһи холбоон биир, биир дьиэҕэ тутан киллэртии сатыыбыт. Онуттан бу Чокурдаахха эмиэ инникитин тутуулар барыахтара, отокка хас биирдии киһи, хаарбах дьиэҕэ олорор киһи бэйэтэ билэр. Кини хаҥа квартиралар дуу, или бэтэр туох ылар дуу диэн, хаччынан ылар дуу диэн. Ону квартиратын была первичный рынокка или бэтэр вторичный рынокка диэн эмиэ бэйэтэ талар. Ол онтон тутулуктаах тутуу барара барбата. Аты итти дии, холобур харбат дьиэ биһи дьиэ туппаппыт, бар дьиэлэргэ кэлэр эбит диэн. Ол аты тутар ким дьиэ тутар? Тутууну буллаана биһиэхэ застройщиктар ыыталлар. Ол кинилэр эмиэ программа киирэллэр да? Аха, ол оттон хим биир итиннеттон биһи туппаппыт диэн буолбатах, уопсай былаан быһыытынан, координация быһыытынан эмиэ дирекция жилищного строительства дьарыктанар, улуус дьаһалталарын кытта. Улуус дьаһалтата былаана сирдэрин үллэрэннэр, былааннаарынар тутааччыларга берэллэр. Тутааччылар ол онно хас дьиэ тутуллуохтааҕын көрөннөр проектаан, былааннаан тутуутун ыыталлар. Оннуттан биһи поэтапное финансирование оҥороммут атылаһабыт. Ол дьиэлэргэ, тутулла турар дьиэлэргэ. Онуттан бу кыра квартиралаах чаастары эрэтэр буоллаха маарын ыйыппыта 15 квартира биһиэхэ билигин аныгы норманан ирдэбилинэн 15 квартиралаах дьиэни хайдахтаҕына кыайан былааннаабаппыт. Уонна кыайан госэкспертиза ааспаппыт. Онуттан биһиэхэ минимальный набор комнат бар, оттон строительнай норманан, ол онно хүрбэт өттөн хаалаллар. Онтон жилищный кодекснан хүрбэҕистэн хаалаллар. Онтон кини хүрбэт өттөн кырата уһукка квадрат иһин биир ылыахтара. Оччо кини 15 буолбакка, 15 квадратный метр буолбакка 24 квадратный метр тиксин сөпкө. Улаатар булалар. Онтон аха, онтон кыра кыайан проектынар кыаҕа суох. Сөп, өссө көрөччү кыттыһар. Аха, туох ким була? Аха, бу маны итини эпитин күөххэрэ харчыны ылабын диэбиппэр саҥа дьыл инньэни биэриэхпит диэбиттэрэ суох. Онтон отчуоттарыгар дьоҥҥо биэрдибит диэбиттэр. Бу үөһэ бүлүгэ диэн суруйаллар. Ити биэриэхпит диэн ити соглашение баттаһаллар. Само туохтары кытта, муниципальный органнары кытта. Уонна ол соглашениелары биһиэхэ кэлэр. Биһи онно эмиэ как третья сторона, как плательщик баттыыбыт. Уонна регистрация барар. Онно регистрация буолбутун кэнниттэн 30 күн иһигэр хаччыта түһэр киниэхэ. Оччоҕуна билигин кини өссө ылыан сөп буолар. Ытылыахтаах. Ытылыахтаах. Соглашениетын түһэрсибит буолуохтаах уже. Сөп, онуоха билигин түмүк курдук оҥоруохха биһи бириибит даҕаны түмүктэнэн эрэр. Онон биһиги тутуу бэлиитикэтэ биһиэхэ хайдах билигин уларыйан турарый диэн биһиэтиэхпитин сөп уонна хайа өттүтүгэр сайдыахтааҕа биһи сутууга тиһэхтээхпит. Онтон билигин тутуубут үрдээх тэтимнээхтик барар буолла. Онон бэйэбит билэбит бүгүн биһиэхэ үп-харчы кырыымчык. Онон бу федерацияттан национальнай проектарынан кэлэр программалана хүннүнэн үрдээх тэтимнээхтик барыахтаахпыт тутуубут. Олох түргэнник барыахтаах. Олох түргэнник хайдыыта киирэн иһиэхтэ. Харбах дьиэҕэ хайдах хайдарый, хайдах туох инникилээхпитий? Онтон харбах дьиэҕэ хылтан хыл. Былааммыт улааттар улаатан иһэр. 2025 сылга миллионтан тахха квадратный метры снос туохтаахпыт, көһөрүөхтаахпыт. Уонна оннук темпонан оттон хаарбах туруктаах дьиэ бүтүө тобу. Олох 25 сылга диэри барты ити билигин написыппыра миллионтан тахса миллионтан тахса квадратный метр көһүөхтээх. Көһүөхтээх. Оттон биһи көһүөхпүт диэн эрэл төһө улаханый? Тон улахан. Былааммытын барытын толорон иһэбит. Сыл аатыннаран иһэбит, хыллааҕы былааммытын. Эрдэ Ото улуустарга метинник үлэ төһө тэтимнээхтик барары хаалыы гын барды? Улуустарга хаалыы диэн пока көрүллүбэт, пока суох. Хин бары биир темпанан хин үлэлээн иһэбит. Сөп онотон оччотугар холобура биһиги өссө атын туох эмэ программалары Григорьевич көтөһүөхпүтүн сөптөтен билигин холобура дьиэ тутуутугар аҥардас харба дьиэттэн көһөрүү уонна үтүө дьыала диэтибитчи. Итиннэ өссө атын программа. Тулаайахтары дьиэнэн хааччыйыы программата бар. Итиннэ эмиэттэн холобура бу улуус иһигэр хас оҕо учуокка турарынан ол онно эмиэттэн тутууга хаччы көрөллөр. Онон улуус эмиэ бэйэтэ талар. Киниэхэ буллаана вторичный рынокка дьиэлээх була онно атлаар, или бэтэр тутуу ыытыан баҕар була тутууну ыытар. Кини онно бэйэтэ быһаарар. Отөссө атын туох эмит инники маннык туохпутугар эрэлгэ Инники эрэлгэ тон билиэн биһиэхэ модернизация первичного звена здравоохранения бар диэн эттим. Ити балыыһа чааһыгар улахан тутуулар хаччылар кэлиэхтээхтэр. Онтон бу Дьокуускай куорат ылан көрөр буоллаххына, биһиэхэ билигин Внешэкономбанк нөҥүө уонна Минпросвещение буолан соглашение түһэрсэннэр эмиэттэн оскуола тутуутугар улахан элбэх хамнааһыннар таххаары тураллар. Пока ону кэтэһэ сылдьабыт. Че национальный проекттарынан деген буоллаҕа дии. Тутууттан Дьокуускайгар буолбакка улуустарга эмиэ барар буоллаҕа дии. Баран. Ити программа барыта республикатын үлэлиир. Барытынан. Хоту улуустарга эмиэ. Оннук. Сөп, онон бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Евгений Егорович уонна Игорь Петрович махтанабын. Кырдьык бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү диэн олус элбэх ыйытыы киирэр. Бу төлөпүөммүтүн нэһиэлэттэн тохтоттубут. Онуоха бу WhatsApp-ка ыйытыылар бааллар уонна наһаа элбэх киһи бу бары маннык аадырыстарынан чуолкай ыйыталлар. Ону барытын аадырыстан сайтын булуохха сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги бэйэҕит интэриэһиргии ыйытыыларгытын ханна баҕарар улууска буолун, нэһилиэккэ буолун, Дьокуускайга, куоракка олорор буоллугут эһиги бэйэҕит дьиэҕит бу бар ду диэн сайка киирэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө кэһэнэ оҕарабын көрсөххө диэри.